Is mó bhain an Caibidil seo leis an gáda réimeann seoige ná le héan duine eile. Íor scéal a héal go léir. Duine uail bhíonach é atá géirigh an timpist nó an leaga sa a réiteach. Tá geach duine á bheasaige. Oscar mac alpín in a measc. Tá Oscar dhuine den 65 duine is severe in éiring. Tá réaman ghabhlíonas tríocha díos agus cumann thuige Ní mis leis ceantar bheann trí, ach ní lánach deistá chun gníomh mór a dhéanamh ons gur féidir leis I meach go dtí áit éigin eile níos gcuire dá bhíonn féin. Béidir go bhfaigheann sé an seans sin nuair a chéann sé mála dubh pleisteach fé bhun droichead bhóthar uigeanach. Tá scata faoi lán a gúardalós a hiún agus I ggéirigh é stracha ó na chéile. Nuair a éiríonn leo, goban a níos as an mála, lámh chorpáin.